Kenapa? Karena memang perjanjiannya begitu. Ya, dan itu sudah banyak dulu kasus mahasiswi Unpad ITB kan demikian. Mahasiswi Unpad ITB bahkan ada yang dokter. Dokter itu ternyata istri Syekh yang kesekian ratusnya. Begitu. Tidak butuh suami, kenapa? Saya sudah beribadah. Begitu. Ya. Eta hati-hati. Jangan itu Syiah. Ngeunah ke si bapak mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya alhamdulillah Bapak bersama dengan perwakilan urang kawitan ku ngaoskeun salah sawios kalamullah firman Allah anu tercantum dina surat Al-Hujurat ayat 12. Tadi ge dibaca ieu ku qorinya eta surat Al-Maidah ayat 12 deui. Nu dibacakeun ku qori mah eta disebutna ayat MUI tah tadi. Nah, ieu mah nu ayat 12 ieu mah ayat mengenai bagaimana kita harus bisa mampu menangkal hoax, berita-berita miring, narasi-narasi negatif. Karena kalau kita sering mendengar gosip-gosip, sering mendengar ghibah, omongan yang tidak baik, itu jadinya mensugesti diri kita untuk pada akhirnya melakukan hal yang serupa. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Allah ngadawuh dina Al-Qur'an surat Al-Hujurat ayat 12. Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minaz zanni inna ba'daz zanni ismun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Sapaan bagi orang-orang yang beriman, yang disapa oleh Allah adalah orang yang beriman. Harus jadi catatan kita, orang iman itu bukan orang suci yang terbebas dari dosa. Orang beriman itu melakukan kesalahan, melakukan dosa, melakukan maksiat. Tetapi dia paham bahwa itu adalah dosa, dia mengakui bahwa itu adalah kesalahan. Idza sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'minun. Kalau kesalahan itu membuat sedih hatimu, ada penyesalan di hatimu, dan kalau seandainya kebaikan kesolehan itu membuatmu menjadi sumringah bahagia, fa anta mu'minun, kamu masih termasuk orang yang beriman. Sakali deui anu iman teh sanes anu suci bersih tina dosa. Disapa ku Allah, jalmi anu iman, iztanibu katsiran minadh-dhanni, kudu ngajauh, harus pandai-pandai menjauh dari praduga, dari suuzon, dari kira-kira, dari boa-boa. Sigana teh meureunnya tah eta harus dijauhi. Karena apa? Kalimat meureunnya, kalimat boa-boa, inna ba'da dzanni ismun, sebagiannya itu mengandung dosa. Kadituna wala tajassasu, ulah resep meneliti kesalahan orang. Jangan suka mengkaji kesalahan orang, dibongkar aib orang. Kenapa? Saur Nabi, man satara mu'minin satarallahu yaumal qiyamati aibahu. Kan tadi orang paham, jalma nu iman teh lain jalma anu suci, jalma anu soleh teh lain jalma anu terbebas tina dosa. Tapi jalma anu solehnya eta anu dosana ditutupan ku Gusti Allah. Naon sababna dosana ditutupan ku Gusti Allah? Jawabanna tadi tos dibacakeun ku Pak Ustad, surat Al-Maidah ayat 12.
Jadi sebetulnya kalau orang itu benar-benar soleh, benar-benar dia beribadah kepada Allah, ngelaksanakan salat, ngelaksanakan zakat, iman ka Rasul, ngabantu perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la ukaffirannakum. Ya, maka ditutupan ku Allah Subhanahu wa taala naon dosa-dosana. Ya, gitu. Jadi lamun aibna geus dibuka, bisa jadi geus eureun salatna. Makanya timbul pertanyaan. Hati-hati, ini guru ngaji, ustad, mudaris, kiai ajengan sedang diwaspadai. Makanya harus waspada, mawas diri kade. Ya, yang menjadi catatan saya pribadi, pertama itu bukan pesantren. Yang melakukan kebejatan demikian bukan pesantren. Bahasa Inggris teh pesantren, Islamic Boarding School, SCHOOL. Lamun teu aya islamikan berarti hanya asrama. Punten di urang aya contoh disebutkeun we bae. Darul Hikam Boarding School pakai Islamik gak? Nah, itu berasrama saja. Nurul Fikri Boarding School tidak perlu izin operasional dari Kementerian Agama. Izin operasionalnya dari Dinas Pendidikan. Menyelenggarakan pendidikan berasrama seperti halnya yang dilakukan di negara-negara lain. Simkuring kantos nonton film judul nate si Sahrukan teh naonnya. Ayat tiluan pokok namanya ke di asrama gini eta guru nate guru musik teh geuningan. Anu diantara guru yang udah tuanya teh Amitabh Bachchan tidak suka musik pan eta berasrama leres teu. Lain masantren. Memang mondok we sakola ngan bari mondok gitu. Tetapi kalau yang nama pesantren itu ada 5 rukun pesantren yang harus dipahami. Pertama, pesantren kedah ada kiainya. Kiai yang seperti apa? Kiai yang bersanad. Kiai yang bersanad itu kiai yang seperti apa? Yang jelas dia pesantrennya dulu di mana dan siapa gurunya. Contoh simkuring ngaos kapun bapak ngaos di pesantren Al-Huda, guruna Mama Ulumuddin Al-Bannani. Ngaos di Al-Huda 18 tahun. 18 tahun. Lain 1 tahun 2 tahun. 18 tahun. Kajian yang paling utama adalah tauhid dilengkapi dengan ilmu fikih. Ilmu fikih yang mana yang harus dikaji adalah setidaknya adalah yang arbaun teh. Nu opat nyaeta masalah ubudiyah, masalah muamalah, masalah munakahah, masalah jinayah. Eta dikaji opat-opatna. Jadi bicara fikih bukan bicara sekedar syariat Quran hadis, tetapi bicara fikih adalah bicara ahkam, dan ahkam itu fleksibel. Dan ahkam itu apa? Fleksibel. Al hukmu yaduru ma'a illatihi. Karena hukum itu akan berputar sesuai dengan asbabnya. Ketika konteks zamannya berbeda, maka hukumnya jadi berbeda. Contoh, kiai zaman dulu sebelum Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan pada zaman Rasul juga dakwah nate lalaunan. Door to door. Assalamualaikum. Iman ke Allah, itu kan diketrokan hiji-hiji. Ya. Kenapa? Karena orang yang menyebarkan agama pada saat itu akan dihajar. Pada masa-masa dulu diurangnya kantos partai teh ngan saukur 2. Ya, untuk koneng hejo. Dicirian tanu hejo. Halaman. Dicirian nu hejo, eta bisa jadi perang. Itu. Maka kiai ada yang nyaliwuri, nyumput. Naon sababna? Sabab lamun menunjukkan diri, maka bakal dihajar. Laras teu? Ayeuna zaman terbuka, Bro. Zaman media sosial. Berarti kiai anu dipakainya eta kiai anu sok selfie. Kaciri kegiatanana teu era manehana nembongkeun aktivitasna bahwa yang saya lakukan ini adalah benar. Begitu. Tembongkeun. Watak simkuring kamera tuh 2.
Nah, 5 jutaan hijina itu 6 juta tuh. Ya 11 juta. Belum tentu ayeuna di ongkosan ayeuna 10 juta ayeuna. Hah? Asli eta tripod sabaraput 1,5 juta. Nah, iya mik teh 2,5 juta Bu. Geus 15 jutaan tuh. Kenapa? Kalau dulu malu untuk simpen di media sosial, disimpan di YouTube. Nah malu sieun salah. Jangan sieun salah. Sieun salah mah alus, nu cilaka mah sieun bener. Kalau salah ada yang ngoreksi, alhamdulillah, berarti ada yang memperbaiki kita. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu wa ala umurid dunya waddin. Tah ulah make wau eta wau naon neng? Ya contoh bieu nya. Ya harus ditarikeun. Lamun mukadimah dilaunkeun cilaka. Ya, moal apaleun. Ya, bismillah, alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa bihi jeung ka Gusti Allah wungkul nasta'inu nyuhungkeun panglindung abdi sadaya ala umurid dunya kana pirang-pirang urusan dunia wadini sareng agama. Lamun make wau eta nyuhungkeun panglindung abdi jeung kana urusan dunia, kayak nyuhungkeun palindung teh ka Allah jeung kana urusan dunia, jadi sesat. Ya, urang teh nyuhungkeun palindung teh hanya ka Allah, ulah jeung kana urusan dunia. Nasta'inu wabihi nasta'inu ala ulah mun make wau berarti urang nyalindung teh ka Allah jeung nyalindung kana urusan dunia. Metak seueur ayeuna ustad kiai guru ngaji di samping nama ehna ceramah teh neangan duit oge. Sabab kitu mukadimahna. Oh nya, kade. Ya, bahkan ada alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian oh ya mun mengatur. Alhamdulillahirabbil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bakating kurusuh meureunan. Alhamdulillah nyuhungkeun enaon sagala puji urusan Allah, sagala puji milik Allah. Lillahi rabbil alamin, pangeran sadaya alam. Wa ala alihi jeung ka keluargana Allah. Kan cilaka. Wa sahbihi jeung sahabatna Allah ajmain kabehanana. Kabehana urang durur Allah. Pan cilaka. Kedah ditambihan atuh wassalatu wassalamu. Aya nu gaya alhamdulillahirabbil alamin asyhadu an la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah amma ba'du. Aduh alus euy mukadimah panjang tapi amma ba'du. Ari amma ba'du tah mah di pasantren di hartosan kieu amma ba'du saparantosna maca bismillah alhamdulillah sholawat sareng salam. Kudu aya sholawatan, kudu aya salaman. Allahumma sholli ala Muhammad amma ba'du. Teu make salam. Berarti itu bisa amma ba'du. Beresan heula Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'd. Alhamdulillah. Contoh nu singkat teh. Kan biasana sing geuning mukadimah panjang durasi kan durasi ya. Aya nama dipondokeun bieu contoh. Hamdan wa syukron lillah. Pujian ka Allah. Salatan wa salaman. Salawat ya salatan wa salaman aya maca salawat sareng salam. Salatan wa salaman ala nabiyina Muhammadin amma ba'du. Kitu ya eta. Janten pami lepat, janten lepat maknana. Tapi ari teu apal mah moal dihukum. Moal dilepatkeun ku Gusti Allah ge. Ngan dipertanyakan kenapa Anda tidak tahu. Nah teu ngilu pembinaan pengajian MUI. Nah gitu. Makanya insya Allah guru ngaji ayeuna mah bade dipasihan door prize ya. Al-Qur'an deui we. Ya, Al-Qur'an merek Al-Qur'an Al-Qur'an Azmir tajwid berwarna. Aya asbabun nuzulan insyaallah sudah ditashih sahih Al-Qur'ana. Aya 5 engke ngan dites heula ibu-ibuna nya ya. Gitu. Jadi syarat pesantren satu apa? Kiainya harus yang jelas. Kemudian yang kedua, pesantren itu harus ada masjid. Pesantren kedah gaduh masjid. Sabab naon inna awwala baiti wudi'a lin-nasi. Pertama kali dibangun
ku Allah di muka bumi nyaeta naon? Masjid. Ka'bah pertama kali dibangun. Nabi Adam diturunkeun teh lain dihinakeun ku Allah, diturunkeun di surga teh, tapi diangkat janten naon? Janten pamimpin, janten khalifah di muka bumi. Janten ramana sakabeh jalma. Janten bapana sakabeh jalma Nabi Adam alaihi salam. Janten pamimpin di muka bumi diangkat. Maka ku Allah difasilitasi ieu sok tempat ingat ka kaula di masjid. Di Ka'bah. Kada aya masjid. Maka kalau mau bikin ma'had atau tempat pendidikan, pertama kali dibangun ya harus masjidnya dulu. Karena di situ kita mendapatkan keutamaan sholat berjamaah, sholat tepat pada waktunya, keutamaan i'tikaf, keutamaan sekarang sholatnya di masjid, keutamaan dan lain sebagainya. Masjid. Begitu aja. Dan nunamina pesantren kada ada masjid. Kemudian yang ketiga, pesantren itu harus ada santri yang mukim. Naon mukim teh? Mondok. Anu mondok, anu berasrama santrinya. Sanes santri kalong, sanes santri bulak balik, sanes santri sabulan sakali. Ya, itu. Misalkan ditaros ayeuna ibu sahanya, aduh, Bu Ede. Bu Ede tos di mana? Tos ngaos sareng mursi. Oh Bu Ede santrina, oh Nabi mah santri mursi. Sanes ibu sanes santri jamaah. Ya. Jamaah eta mah santri mah mondok. Ibu siap mondok? Mondok. Abis santri mondok 2 poe, lain 2 poe mah lain mas santren atuh ya. Minimal kan tulis zaman. Ngenong eta namanya namu ya. Itu semah eta namanya nyemah. Itu jatan ketiga kada ada santri yang memang dia mukim. Kemudian yang keempat, pesantren itu harus mengkaji kitab kuning. Nah ini, kajian kitab kuning. Muncul pertanyaan, apa perbedaan antara salafi dengan salafiyah? Itu benten. Ya. Jadi salafi itu, tapi asal katanya salaf itu hartosna heubel. Ulama salaf adalah ulama yang kurun abad ketiga sampai usia 300 tahun. Itu disebut dengan ulama salaf. Tapi lamun kabelah dieuna disebut ulama kontemporer, ulama khalaf, ulama belah dia. Salafiyah yaitu yang pesantren yang mengkaji kitab-kitab ulama salafiyah. Tapi lamun salafi kan ayah salaf, ayah salafi, ayah salafiyah. Salafi salaf, salafiyah oge salaf. Tapi kalau salafi dia mengkaji ulama-ulama salaf tetapi tidak menggunakan media ulama-ulama khalaf. Ulama-ulama boleh dia. Para wali teu aya itu kan. Eueuh syekh, eueuh mursyid, nah eta salafi. Tidak ada mursyid, tidak ada guru. Ndak urang mah langsung ke Allah jeung Rasul gitu. Ya, kembali kepada Allah dan Rasul, kembali kepada Allah dan Rasul. Hadirin teh eta we gitu kan. Naon teh taraktu fikum amroini. Ya, taraktu fikum amroini lan tadillu abada ma tamassaktum bihima. Ya itu. Saya meninggalkan 2 hal, ketika kau berpegang teguh kepadanya maka lantadillu abada, mual mungkin sesat selamanya. Nyaita berpegang teguh kepada Al-Quran dan hadis. Ari urang mah di samping Quran hadis ngange sabda Nabi nu sajen nyaita naon inna ummati la tajtami'u 'ala dhalalah fa idza ra'aitum ikhtilafan fa 'alaikum bisyiwadil a'dham. Umatku itu tidak akan berkumpul, tidak akan berbondong-bondong, tidak akan ngariung-ngaliut ayub dina kesesatan. Kalau terjadi perbedaan maka fa'alaikum bisyiwadil adham. Ambillah suara yang mayoritas. Selesai urusan. Di Indonesia hayang salamet di Indonesia mudah. Kumaha lamun bicara ina fikih di Indonesia rata-rata pakai fikih mana sih? Pakai fikih Imam Syafi'i, salamet urang.
Di Indonesia akidahnya pakai akidah yang mana? Akidah Asy'ariyah, selamat orang. Oh, ternyata akidah Asy'ariyah itu yang dipakainya oleh akidah Sunni. Sunni teh lawana Syiah. Itu naon betena Sunni jeung Syiah? Bentena dina cara pengangkatan khalifah pemimpin. Lamun orang-orang Sunni mengangkat khalifah, pimpinan itu berdasarkan konsensus. Konsensus itu apa? Suara terbanyak. Hasil musyawarah. Faida wasyawirhum fil amri faida azamta fatawakkal 'ala Allah. Suara terbanyak. Suara terbanyak itu apakah berdasarkan puting? Ya, puting maksudnya. Voting, diambil semua suara? Tidak, tapi berdasarkan suara formatur. Mun di urang mah formatur. Apa formatur itu? Ahlul aqdi wal ya disebut katanya. Ya, dia yang ulama pinter kemudian soleh. Ahlul aqdi wal hal ahwa ya. Jadi orang-orang terpilih yang musyawarah, maka diterapkan di urang aya anggota dewan. Eta orang-orang terpilih, pinter EQ-na, akhlakna sae, ibadahna sae, kahirupan sapopoena picontoeun. Kan anggota dewan di urang kitunya. Dewan Kemakmuran Masjid. Begitu. Itu bedanya. Jadi kalau Sunni mengangkat pimpinan itu berdasarkan hasil musyawarah. Musyawarah siapa? Orang-orang yang memang soleh, yang dipilih, wakil, yang bisa mampu menyampaikan pendapatnya. Kenapa pilih anu dan lain sebagainya. Begitu. Ya. Kalau Syiah itu cara mengangkat pemimpinnya harus ahlul bait. Harus keturunan Nabi, harus keluarga Nabi. Ya, makanya kadang di kita sedikit agak naonnya aya pergeseran lah. Orang yang suka ngikutin Habib sotik Habib begitu. Nah, ini ada kecenderungan ke Syiah. Tapi bukan berarti kita jadi benci Habib. Habib itu ahlul bait. Yang mewajibkan ahlul bait jadi pemimpin itu adalah Syiah. Begitu. Dan Syiah ini condongnya adalah ke Sayyidina Ali, disebutnya Imam Ali. Makanya mereka menyebut Ali itu sebagai karramallahu wajhah. Pimpinan setelah Kangjeng Nabi Muhammad adalah Ali. Bahkan mereka mencetuskan bahwa Kangjeng Nabi Muhammad lahir sebagai an-nabiyil ummi, sebagai nabi yang bodoh, tidak bisa baca tulis, sementara Ali itu sebagai orang yang diturunkan Allah itu cerdas lahir ke muka bumi. Jadi perpecahannya di situ. Lamun urang Sayyidina Ali ya tetap mantu Nabi, dihormati oleh kita, ilmunya diange. Ya. Bahkan kita kaul-kaulnya sering ange Sayyidina Ali. Contoh, unzur ma qala wala tandur man qala. Lihatlah apa yang dikatakan. Undur ma qala wala tandur man qala. Jangan lihat siapa yang bicara. Khudil ilma walau min fahmil bahaim, walau min pammil bahaim. Ambillah ilmu meskipun itu dari hewan, mulut hewan, cara yang ngamonta, mun eta ilmu ya candak. Contoh ilmu yang diturunkan oleh hayam. Hayam eta ngabela budakna tinggal nepikeun ka mun anakna teh nya dilindungi rupan gitu kan. Mun aya nu ngaheurian teh ieu anak urang, nyaho anakna teh kan budug. Anak hayam budug belegug. Kumaha belegug teh? Nya manehna batur ngopi culang cileung hulang-hulang. Idiot. Apal idiot? Idiot teh mun meuli es ditiupan ta eta. Pedah kebul ta eta idiot ngaranna. Diopian asup kana mulut anger we. Ya. Terus aya nu meser putu geuningannya. Putu mana nu payu tah ieu cenah putu nu panas kubulna loba cenah. Nya eta mah lain kebulna teh lain kebul panas gitu kan. Allahu akbar. Nah eta. Gitu. Nah, dipilih secara musyawarah. Kalau ini pokoknya keturunan ya. Model kieu. Nu jadi kiai keturunan kiai, budak kiai pasti kiai gitu. Nah, ini hati-hati, ini paham-paham Syiah. Makanya di dalam thariqah itu yang menjadi kiai atau yang menjadi mursyid itu adalah yang diinstruksikan, tidak harus ahlul bait atau tidak harus dzurriyyah daripada mursyidnya itu. Ya, contoh thariqah Idrisiyah.
Thariqah istighosah dari Syekh Akbar ke Syekh Fathur Rahman itu bukan anaknya, tapi justru menantunya. Justru anak daripada Syekh Akbar itu jadi khodim, jadi pelayan daripada Syekh Fathur Rahman. Marbot masjid, Bu, itu anak syekhnya. Tapi yang jadi mursyidnya justru menantunya. Nah, kenapa? Karena dilihat adalah kompetensinya, bukan sekedar oh ya budak kiai cenah ku jadi kiai. Mentak kade ya simkiring jadi MUI pedah pun bapak ya. Syiah ya cilaka ya. Aya formaturnya. Formatur kah? Iya, itu betul. Berarti sudah sesuai dengan formatur musyawarah kan? Sudah sesuai. Kemudian yang berikutnya, yang kelima, syarat daripada pesantren itu tadi ulangi, satu harus ada apa? Kiainya. Kedua harus ada masjid. Ketiga harus ada santri yang mondok. Keempat harus mengkaji kitab salafiyah. Berarti kitab-kitab ulama terdahulu. Muncik uramah kutubut turos, kitab kuning. Anu ku urang teh pelajari tah ieu teh keur mempelajari ilmu alat, ilmu kitab kuning kumaha supaya bisa baca Arab gundul gitu kan. Baca Arab gundul, lamun baca naon kitab kosong makan gampangnya da kosong. Gitu. Nomor kalima, maka arkanul ma'had itu adalah nya kedah aya asramana. Ulah debikeun mondok di bumi kiaina kan cilaka. Ya, harus gitu. Nah, oleh karena itu kita harus benar-benar waspada yang mengatasnamakan pesantren. Apalagi ini mengatasnamakan forum pondok pesantren. Bahkan ternyata diketahui bukan forum pondok pesantren, tetapi forum pesantren yang menyelenggarakan paket. Ya. Mun di urang mah model PKBM gitu, tapi basisnya di pesantren salafiyah. Jadi PKPP ya, disebutnya FKPP, Forum Komunikasi Pembelajaran Pesantren atau apalah ya, FKPP. Jadi yang jelas bukan dari FPP, Forum Pondok Pesantren. Itu. Ya, jadi ini hati-hati. Jadi pertama bukan pesantren. Yang kedua, ini bukan ustadz. Hati-hati, tidak setiap yang gelar LC ustadz, ya, karena diantaranya yang menyebarkan, yang tersebar paham Syiah ini itu di daerah seperti daerah Irak, kemudian Iran, Azerbaijan, meureun da can pernah urang mah, ya kan itu, ya itu yang tersebar Iran. Pemimpinnya diantaranya Imam Khomeini. Irak itu kan membolehkan nikah mut'ah, nikah cuma 1 malam. Bahkan sebaik-baik ibadah ketika kita punya anak atau punya istri dititipkan kepada syekh, kepada guru. Sebaik ibadah. Punten ieu pangsareankeun istri abdi sapeting we supados kenging barokah. Itu tiasa janten penebusan tina dosa bahkan berpahala surga. Makanya ku logika moal masuk akal atuh mah nya geus geus gaduh murang kalih 2 masih keneh teu lapor. Kenapa? Karena memang perjanjiannya begitu. Ya, dan itu sudah banyak dulu kasus mahasiswi Unpad ITB kan demikian. Mahasiswi Unpad ITB bahkan ada yang dokter. Dokter itu ternyata istri syekh yang kesekian ratusnya. Begitu. Tidak butuh suami, kenapa? Saya sudah beribadah. Begitu. Ya. Eta hati-hati. Jangan itu Syiah. Ngeunah ke si bapak mah. Rek pindah cenah kasih. Jadi itu membolehkan nikah mut'ah. Bagi kita nikah mut'ah itu haram. Kenapa? Karena diterangkan di dalam Rub'ul Munakahah. Ya. Aya dina bab tentang pernikahan. Itu ada bab tentang apa? Pernikahan. Bahkan Kangjeng Nabi pernah menikah tanpa ada wali dan saksi. Kanjeng Nabi yang jadi saksinya siapa? Allah langsung. Eta diturutan di antawisnu ku dosen UIN, guru besar. Mahasiswi ya nikah yang jadi saksinya Allah. Mengikuti Kanjeng Nabi kan ieu sunnah Nabi, ya, langsung nurutan Nabi gitu. Mahasiswi teh daekeun we da menang nilai A. Itu kan. Ini hati-hati.
Jelas? Bukan pesantren, bukan ustadz.